Manipur Leingakki Thoujal Divisional Forest Office Thoubal amasung District Administration Thoubal ngarang Waithou Protected Forest Area da niyomgi wangmada lam khupseli haiduna mayum makai takthok pikraba myoisingi leinaba relief camp ama Lilong Haurebi College ki hostel amadi MK American ki inkolda hangdoktuna changjafam pire Lelong sangom sangamadi usoi pokpida leiriba miyamna punna sinduna lanai gi oina hangiba relief camp asida nupi angang yauna myoikun Chahum hena leiri amarom dang ngarang thugai khiba polam singa du khudakta lawthokadabani haiba yathang lakpadake ngasi ayuk miyamna polam singa du lawthokna ke yot kauta plastic khomba lakpa non manipuri sing da fauba yonthokpa yauna ke aduga lemhau khak sing mai thadokna mangan ki hairi housing hangdokli ba relief camp singa sina maitei amadi maitei pangalani ma ki miyoi sing punna changja from lawduna leiminari relief camp ta leiriba singi maraktage Ashalata Salam Kaubi Mioyamana. Aikogi Paumida Fundorakpada, Mahak Sahi Kuntra Surei, Maki Mapuroiba, Laiki the Batake, Halaklaka Labani, Mahaki, Apok Pasu Mafamasta Lerapa, Chahi Humfu Hele, Yum Sabangam Danalepatake. PMGAY Makada, Sarkani Yum Sabirake, Sarkani Yum Sabire Haidana, Harong Lazaru Mania the Waikang Kangodana, Tasi, Hokibatang Tarada, Makoki Pataka, Haidana, Punkun Marikak, Matam Piraklaga, Mayum Tugaki Basi, and the Noizade, Stone Crusher, that Tabak Subayazaraga, Saratanzari Basinga Sibu Manipur Lengakna, Sao, Sek Amagum the Tawi Basi, Tamusokna Pende, Mahakum the Lukabi Kaya. Nomugisara Tanzari Bakaya Mafamasta Lady Mani Amronda, Pata Paiser Basu Kanagum Bakaran Assassinable Pata season Naduna, Makoi Mahuta Lambi Paktopagi compensation of Topicray, Makoi Eviction Kimango in a compensation to Funky the Hina, no item about them lucky. Makatana Hana Life from Jafum Amata Sinbi than a Kudakta Yum Tugai Bikibas in Waitaba Manipuri Siemna, Miamgi Awaba Kokan Biu Yum Kai Laser Basingi Mafam BBU Hyperwafam Sik Fondorake. Hamida Kaubinu Piam and a Fondorak Pada Mahaki Mapuroiba, Makubok Amadi Manempok Mafamadu the Lake Tabani, Makoi Mafamadu the Lerakiba Yamna Quire, no Monomogia Fangafang Batabak Suraga, Fanglakpa, Senfam Karana, Sakau Puzari Baniadubo, Yum Kai, Tugai Bikraga Makoi, come down the Hingani, Pikliba Angangsing, come down the Legani, Mahitaman Bangambake, Pambai Leroy, Makoi Tungi Punsikari, Wagani, Tambagam Dre, Maramaduna, Makoi Life from Safam, PB, Haina, Leingakki Thoujal Amaromda, Housing, Hangokli ba relief camp singda tongan balup sing amade lanai mioi kyan sangjafam lauriba mioi sing damak tengbang ki polam sing mateng panglake